sariling Hello? gusto mo. Hello? Yan. Hindi, baka hindi ko dinig. Makapal sa atin. Kapatay lang natin Phoenix siya kay Asbay ha. Bili na kayo City Boy, save na ha. Phoenix. Oh, Phoenix. Pota. Ano yan? Ano? Stripe. Stripe. Anong gusto mo? Eagle. Agila. Trutan. Punggil. Trutan niya. Tapak mid boy. May slot by guild. Tayong may slot yung guild natin. Meron. Dalawa. Tapak mid. Pigay nyo ha. Pigay nyo. Palag nga kayo, bes. Pasok na mid. Tara, pasok mid nga muna. RG nga tayo, mid. Ay. Okay, pasok muna kayo, mid, boy. Pasok muna kayo, mid. Ay. Potang. Ano, Lloyd? Bo. Loot, be. Loot, dito makalo. Pasok mid pa ba, eh? Wait lang, ha. Ilan box? Gagya ka lang, darap ko sa ilot ka. May tayo ba eh? Kaya lang, susubukan ng pulutan eh. Tara kaliwa! Kaliwa! Boy, mag-mic kayo! No, naka-mic. Kaliwa, kapag tayo gasolinan ha! Dinig boy. Gasolinan! Kapal bes! Tara, tulak bilag boy! 3! Tulak na! Testing nga natin itong Phoenix boy! Dito. Suba. Balik! Wag! Crossing boy! Crossing! Bababa tayo bes ha! Tara, 3! Tuan, baba na! Wala magtitira back bes! Kaliwat kanan boy! Kanan pala! Kanan! Isa prank! Tulak ta! Ready one! Tutok butas! Butas boy! Nice one! Tulak! Ready patay! Tangina yun yung pinakapal nyo? Tangina, tara, mag-inom na lang ulit! Ang bubobo ng kalaban dito, boy! Ready patay! Ayan na yan! Ready patay! Ready patay ta! Ready pa! Compress nga makro ko, guys! May mga patay pa ata dyan. Nag-change name si Joke ah. Tara, image tayo boy. Yung kabila naman, yung cheater testing natin. Wait lang ha. Ay, pumasok ng cheater base. Okay, ina. Binawasan nila yung siege oh. Tara, par boy, makro. 3 kontra par na. Par. Angat. Papal crossing boy, pwesto kaliwat kanan ha. Sa crossing boy, ready kayo sa crossing ha. Dali, kaliwat kanan, pwesto. Tulak tayo bilagain. 3, 2, tulak naman. Tutangin na tinornado boy. Tulak, dali. Tulak pa. Wala to boy, bakit ang ina, balik nyo na sa MP ang inugot nyo. Malala, balik crossing best, wala magbibilag. Balik crossing, resto pa tayo. Balik crossing. Ay po, kinangina yung balik nyo na ng MP yan, boy. Depekto yung inugot nyo, gar. Pasok ka na naman tayo, bilag tayo, bilag. Bilag na. Bilog, papasok kayo. Puking ina yung pagkukutosan ko kayo isa-isa eh. Pasok, Arbay. May ina, no? Yun na yan. Gago, stress na agad commander nun, boy. Pasok, Ar. Ayan na, scouted tayo, boy. Harap crossing, MH nga. MH, tulak, 3, 2, trapos 1. Up, tulak, boy. Na-tornado na, puking ang ina mo. Chinenkig ako, gago yun, ha. Tulak, boy. Pa-LPG lang. LPG lang, bes. Balik ka, bilog. Marami nakalubog. Balik bilog. Tangina mo, Berto. Ang ginagawa mo rito, ha? Raratrating kita, puking ina mo. Balik bilog lahat. Pasok ka naman tayo, bilog lahat, please. Alok ko. Ambot. Pasok. Emis tayo. Email tayo. Mamaya. Ako, Uy, mamaya na. Tara, crossing the best. Tara, angat kaliwag dan, boy. Kaliwa. Angat. Liban na, upper mid lang, ha. Liban na, upper mid lang, boy. Upper mid, bes. Upper mid lang, walang sisilip dyan, ha.
Makro! Emis tayo! Bababa tayo! Kaliwa! Wag! Hintayin niyo yung bilang ko, boy. Wait lang! Putang, nakita tayo. Atras tayo, bes. Atras kayo dito, boy. Bakit? Andiyan yung dalawang buhos sa baba. Nag-aantay magkaipitan ng puta. Arko nga tayo, bes. Tara, trito, tara. Arko, boy. Uy, pukin ang ina mo. Sino commander dun sa raid? Arko lang, bes. Arko lang. Baba tayo, bes, ha? Wala mag-overextend. Wait lang. Tutulak lang natin, Phoenix boy. Kanan lang, ha? Sabas lang. 3, 2, 1. Baba. Kanan boy. Makro. Ayan na. Pabilog. Ready, 1. May chaos dyan, ha? Sa kabilang side. 2. Pa-spot mo yung crossing. Pa-spot. Tulak nyo na. Chaos. Kaya tulak pa. Kaya freestyle kayo, boy. Baka na ganda matay tapak mid. Ito pa. Putang ina mo, napatay ako ng Reaper's family, boy. Oh, bilog. Pakisahog ngayon, bilog. Pasok mid agad na matay. Bilog na, guys. Wala na may pagsuntukan dyan. Papasukan tayo dyan, bes. Guys. Bilangan nyo, 8, 7, 6, 5. Bilog lang, ha. 4, 3, 2, ready, 1. Pitable na iba dyan, boy. Kaya bilog lang. Boy, pumasok kayo ng bilog kayo dyan sa ano. Madali kayong tutukan dyan sa pedes, bes. Madali kayong tutukan sa pedes. Bilog pa, boy. Bilog pa, wala na papasok, boy, ha. Sintro, buking ina mo. Linis pa, boy. Tapak mid lang namatay ba ako agad, boy. Tapak mid. Putang inang kunat nito. Bagong pangal. Labas nga. Pangalawang pasok na nila. Labas na. Labas, guys. Labas, tapakar. Wag, tapak mid. Pangit ng amat sa. Tapak mid, boy. 3, 2, pasok mid, boy. May tayo lahat, tatali. 8, 7, 6. Bilog lang muna, ha. Hindi ko alam sa pumasok yung Phoenix, eh. Nasa kanan natin yung Phoenix. Pabayay mo na. Wait lang. Hindi magsusuntukan yan, boy. Hintayin tayo yan, syempre. Wait lang, boy. Makro, bes. Dikit nga. Ayaw ka kanon ta, ha. Tara, 3, tara, kanan. Papetis, boy. Wala harap ng chaos, boy, ha. Kanan, pedes. Kanan, pedes, boy, makro. Nasa taas yung Phoenix. Angatin agad natin to, ha. Tara, 3, 2, angat, boy. Angat, ready, 1. Apakat, boy. Wait. Angat lang. Wait lang. Pupush tayo. 3, tara, push na Phoenix, 1. Push nyo nga, Phoenix, boy. Kaya tulak nyo. Pasok kayo lahat, boy. Para hindi kayo malagaran ng chaos. Putang, kinabus tayo. Tanginang kakapal na nila. Nag-joke pa, no? Tapak mid ulit. Double tayo, boy. Tapak mid. Tara, 3, tara, pasok mid. Guys. Dali. MH agad. Gagalaw agad ta. Habol tayo doon. MH, boy. MH. Ready, 3, 2, galaw na, makro, boy. Makro, paano pa kayo skating 1. Linisin nyo ito, mga to. Gil, buha ba, lawaragdan mo na. Angat tayo, 3, tara, angat, habol nyo, par, bes. Gil, linis pa. Balik, upper mid lang. Minamatay ba? Baba, skating nga lahat, boy. Skating, base. Yung gusto ko, makakapal yung kalaban, putang ina. Sumid, boy, skating tayo lahat. Try miss tayo, boy. Pael, 3, 4, pael, dama. Pael, macro, guys. Dama, lawaragdan. Sa open na agad yung crossing, boy. Makasalubong ata natin, Phoenix, boy. Walang tutulak ng bilog, ha. Andito na, wag na, lawaragdan na lang. Ang bilis ng mga gago. Tangina, parehas pulis, harap lang, 1. Para pa, wait nyo yung Phoenix, boy. Harap lang, lawaragdan lang. Walang tutulak na baba sa harap, Phoenix na, na. Atras, macro ko, harap lang, ready, 1. Tulak na, boy. Pwede na yan, puking nyo na. Dali ako. Tangina, parehas pulis yung kalaban natin, bes. Tulak nyo, palag nyo pa, lawaragdan. Ang lahi ng atras nyo, bes. Putang ina, umabot ng gasolina. Dako na, tapakal, boy. Tapakal. Tapakal. Nagpaapal kayo para maging pulis? Tapakal, boy. Tapakal tayo. Tapak lang, labas na, ha. Tapakal tayo. Tapak. Tara, 3, 2, pasok L. Pull back sa 8, 7, 6. MH nga. MH lahat, ha. MH lahat, boy. Susunod tayo doon, ready, 3, 2, tara, push na, boy. Lawarag 1.
Ito, itabla kayo kay boy. Tutukan nyo, base. Tutukan nyo. Kaliwat kanan, boy. Yun na yan. Boy, Laka! Laka! Kaliwat kanan pa Phoenix 1. Phoenix pa, boy. Palag pa. Palag pa, boy. Palag nyo. Crossing pa, palag. Baka na agad na namatay. Crossing pa, boy. Balik bilog kayo. Nananak ba agad yung iba, base? Nasa bilog agad yung iba, boy. Tulak pa tepes, guys, ha? Tulak. Tapakal ulit. Tang ina mga kalaban to, puro pulis. Tapakal. Papatap tayo, boy. Tapakal. Tapakal. Tara, pasok tayo. 3 ito. Tara, pasok, L, boy. Pasok, L. Dali, 8. 7. 6. 5. Bilog lang muna. Bilog lang. Likod bilog nga. Atras nga. Kaya papasok ang Phoenix. Atras kayo likod bilog, boy. Makaro. Dito ka magbaba. Tara, tulak tayo doon. Ready? 3. Tara, push na, boy. Push. Lower ragdan. Lower ragdan, boy. Ready? 1. Up. Sipahan nyo lang front to. Dali 2. Lower ragdan pa. Meron pa sa bandang kanan yung mga reapers, boy, ha. Ipalinis pa, boy. Linis pa. Lower ragdan. Freestyle nyo, bes. Lower ragdan. Wala na mag-overextend. Pa-receive pa tayo, boy. Pasok kayo yung mga namatay. Gapang tayo pa, bas. Sa 3 ito, tara gapang, bas. Pasok kayo agad yung namatay, bes. Basta. Tara, emis na, bes. Tara pa, may 3 ito. Tara, damo. Tinatakbuhan tayo, bes. Seryoso ba sila? Damo. Ay, pamit, din. Pamit, bes. Tulak nyo, skating, boy. Skating. Makro ka lang. Tara, tulak. 3 ito, skating tagos, boy. Hindi bilog. Skating tagos, ready 1. Ito, 2. Lubog, bes. Lubog lang. Papulisin nyo kami. Putang ina, ayoko mapulis. Gusto kang bungguin lahat, eh. Tang ina. Linis pa, boy. Linis pa. Tara, pabilog naman. Pabilog na, boy. Ito pa, marami pa kalaban dito, bes. Makro ko. May hitable dito sa makro ko, guys. No? Nice one. Bilog, pasok mid naman tayo. Spot nga, bes. Huwag nyo nabulin yung tanda. Spot! 7. 6. Spot lang, ha. Pag tumulak, boy, tutulak tayo. Patepes kasama. Wait lang. Atras konti. Makro ko lang. Wala lang papasok na yung skating, boy. Papasok yung Phoenix, boy. Harapan nyo lang to, ha. Harapan nyo lang. Hintayin nyo pumasok yung Phoenix. Harapan nyo lang. Boy, kaliwat kanan nga pwesto. Ang pangit nyo sa gitna. Paatras yung amba nyo. Wait lang. Papasok yung Phoenix, bes. Kaliwat kanan yan. Puta, nakati. Wait lang. Nakaiwa ko, eh. Di ko matulak, eh. Wait lang, ha. Ay, pumasok. Nakatapag. Puki ng ina mo. Subo mo na lang yung titi ko. Puki ng ina ka. Bobo ka talaga mag-command. Puking ina mo, eh. Wait lang. Harap lang, naman. Tulak, bes. Tulak. Tulak na. 8. 7. Atras si spot. 6. Spot. 5. 4. Phoenix, ha. Spot lang. Harap na Phoenix, boy. Ready? 3. Tulak Phoenix 1. Tulak Phoenix, boy. 2. Pita mo lang Phoenix nga. Tulak ay bilog. Bilog kayo. Bilog. Puking ina na itong kakapal. Puro tanga pa rin. Tulak nga. Bilog. Harapan yan. Dali. Ready? Lalabas ka, ha. Labas, guys. Di na worth it pala ganyan. Mga bobo na yung puking ina. Labas, boy. Tapak nita. Tapak mid. Labas. Huwag kayo magpapatay. Walang Emi Maria mga yan. Tayo meron. Wala na. Tapak mid. Naghintay nag-clashing bago pumasok, no? Tapak mid, boy. Tapak, pigay nyo atras sa labas. Puking ina mo. Ikaw, king. Atras. Wait lang. Walang papasok, ha. Tapak. Pigay nyo yung Phoenix, oh. Pinapatay kayo, bes. Putang ina. Ano yun? Tapak lang, ha. Walang papasok pa. Lilipat tayo na L. Tara, tapak L, bes. Tapak L. Tara, 3 ito. Tara, pasok L, boy. MH lahat, ha. 8. 7. 6. 5. MH ba, ya? Gilang, mo sila magtakbuhan, boy. Dito lang ta. Tara. Wait lang, boy. Makro. Patayin nyo muna yun sa vlog. Wait lang, ha. Makro ko. Babalik yan, boy. Huwag nyo abulin, boy. Kawawa sa inyo. Habol kayo nandyan yung chaos. Tara, tulak 3. Tapos na, boy. Tang, ina, di mo kapagitaman. Tulak na, guys. Spread kayo. Puking ina, sarap, oh. Ang sarap, kuya. Puking na. Linis pa, boy. Bahala kayo sa buhay nyo. Okay lang ina. Yung mga gusto makarami, sunod sa makaro ko, boy. Makaro ko, ito. Yung mga makarami, sunod sa makaro ko, bes. Ito pa, boy. Tingin makaro ko, boy. Pasok kayo agad na matay, boy. Tangin ang tatanga talaga nito, mga poke na kayo to. Partida na kayo ng paan niyang, boy, ha. Pasok kayo, boy, na matay. Spot tayo, makaro. Makaro, bes. Gapang agad. Sundo trapa, boy. SU nyo. Pumasok yung keso. Yung Phoenix ba? Ayaw?
O, compress dito boy. Tutulak lang kayo. Sabay lumalapit si Pain nyo. Yung lumalapit, makro ko lang ha. Sabay-sabay tayo tutulak, bes. O, try MH dot boy. Ready? Tara, 3, 2, 1, tara, push, push, push. Ready, 1. Up, gago nasa loob na yung bidagar. O, kinangina mo, kinakas lahat na yung skill ko, boy. Boy, pakilubog, bis. Aray ko, ay magsilubog ng bilog. Bes, bilog, tutukan niyo yung bilogar. Bilog pa, bilog pa, bilog pa, pakiyo. Bis, yung bilang, boy. Sabayan niyo yung bilang, ubos tayo. O, tapakilagad ba ako na? Ayun yung sumabay ng tulak. Tangina sayang yung tornado ko doon, boy. Tapakil. 3 to tara, pasok L. Pasok L. Dali, MH lahat ha. 8, 7, 6, 5, 4. Galaw na. 3, 2, ready. Kalat 1. Up. Tara, Tito Mick, kabuli mo yan. Naka-weekend agad ako. Gabol, Tito Mick, dito ta. Gate ka sa akin, Tito Mick, makro. Tara, boy. Ipalinis pa, boy. Linis pa. Pasok kayo, spot lahat, boy. Pumasok yung chaos. Spot lahat, spot lahat, spot lahat, spot lahat. Reso patay. Spot lahat, spot lahat, spot lahat. Up, chaos 1. Up, palagan nyo na lang chaos 2. Up, keto lang nga, pabilog nga, guys. Pabilog nga. Putang inang, gagaling ng brawler ko. Pabilog, 8. Spot, 7. 6, spot lahat, 5. 4, spot, walang papasok, boy, ha. Walang papasok, boy. Dito lang, spot lang, boy. Patangay na, tutulang na, bukasan na naman. Up, ipa 2. Putang ina, wasak pa rin, bis! Ano ba naman tong hina ng kalaban? Puking ina, bala, boy! Ang hina naman eh, itong mga kalaban natin, boy! Tapakil! Tapak lang! Namatay pa na yung autopads ko, bis. Ang yabang ko pa, na. Tapakil, boy. Tapak, guys! Okay na ang ina! Tapak! Ang tatagal naman nung kumilos nito. 3 to trapasok, boy! Dali, 8! 7, emis nga! 6, 5. Tutulak tayo, boy! Crossing nga! 3, 2, 1, tulak na yun! Kompleto na box, boy! Macro, ready! Agdan! 1! Up! Agdan, boy! 2! Up! Agdan pa, bes! Putang inang swordsman, sinasakal pa rin ako. Mahal na mahal yung Saiwa! Linis pa, lower agdan lahat nga, bes! Sarap likod, 1. Up! Ito sila 0. Putang ina, harapan nyo! Lower agdan, bes! Putang ina, di kaya ng recyclone. Lower agdan lang, bes! Huwag nabuli ka, kalbo! Lower agdan, reso patay tayo, walang babaan muna. Harap Phoenix, boy, ready 1. Up, dali, harap 2. Tangina, dito lang tayo sa L maglalaban, boy. Ay, poke ng ina nyo. Porkit mawala kayong MMR, mga poke ng ina nyo. Spot na, lower agdan, nakakatayo mid, ready 1. Up, ke, palagpalawar agdan, boy, nakakatayo agdan, base. Buwelo na agdan, boy, mga nabuhay. Wala na. Aba, ano yung mga namatay, base? Tangina mo. May miss tayo, Emily. May miss tayo. Tapakil nga, bes. Tapakil. Tapak lang, ha. Tapak lang, bes. Tapak pa. Tapak lang. Andiyan yung Phoenix sa labas, boy. Pigay niya. Tapak lang, ayaw. Baba ka tayo, pilin. Wala tayo, Michi. Madadali tayo. Tara, pasok, ha. 3 to, tara, pasok, boy. Pasok. Takbo, pilin, bes. Takbo, pilin. Gago. 7. Pasok lang kayo, ha. Inabol tayo, bes. Takbo lang, boy. Takbo lang. Ngayon, papadepoto tayo pag inabol tayo. Pasok lang, box lang muna kayo, bes, ha. Inabol kami, bes, eh. Full ups nga, boy. Papatulak ka ng bilog, ha. Spot, boy, pababa. 3. Tulak na, pa-spot, bes. Okay, pamit na, boy. Tulak, pamit. Ready 1. Ah, putang ina, pilin. Ang ganda, no? Okay. Tulak, pamit, boy. Pamit, guys. Dama, makapal. May Phoenix pa. Putang ina mo, mananap. Gago ka ba? Tululuga ka lang, nakikipagretrata ka sa akin. Ay, pukin ang ina mo, isa ka pa. Boy, damo, boy, gasolinahan nga lahat. Boy, makro ko. Gasolinahan, ready 1. Up, gasolinahan, base, dali, gasolinahan, boy. Compress, papa-emis ako, gasolinahan, base. Gasolinahan pa. O, try, emis tayo, gasolinahan. Tapak, medyo mahal naman tayo, bes. Wala na magpapareso, wala na magreso. Emis ka. Pamit tayo, 3 to, takbo na mid, boy, gago na dyan yung chaos. Putang ina mo. Takbo mid, gago, walang image car. Takbo mid, putang ina, pag inaabot SP, boy, tingin sa likod na, pumasok na yung chaos. Gapa nga kayo, boy, pakaliwa. Yung mga pumasok, gapa nga pakaliwa, bes. Gapang, dyan tayo, kotse puti, walang mabal. Dali, pumasok, Phoenix 8. Emis ka mo, nagagalaw tayo. Makro ko skating, 3 to, trapasok, skating. Makro, bilis, galaw, boy. May ipit tayo, boy, makro ko pa, bandang left. Bandang right pala, sorry, bandang right. Makro, naharap lang, bes. Yan, ina, may ipit tayo, bes, eh. Kasi yung chaos.
Dito lang. Lower hagdan kanan. Macro ka ba? 3, 2, antara kanan. Lower hagdan. Lower lang ha. Walang angat, please. Lower lang. Ang dami mo yung scouter. Puki ng ina mo. Tulak tayo pa kaliwa hagdan, boy. 3, 2, kabila hagdan. Kabila. Ipito nyo. Kaliwa tulak na. Ready, 1. Up tulak nyo. Bib. Putang ina mo. Puki ng ina. Kuha ni Jesus. Harap pa, Phoenix, boy. Pedes lahat. Macro. Pedes. Ready. Phoenix, 1. Palag babae, puki ng ina mo, sakto-sakto yung tama, oh. Tad-tad na ako ng sakit, bis, puking ina. Wala, tapon na ka, boy. Shit. Baka na, boy. Baka na. Baka, tapak mid, boy. Tang ina na ito, mga polis na maapal. Kompleto na yung sakit mo, no? Tang ina, may weekend nga ako agad, eh. Tapak mid, boy. SP, labas na kayo dyan. Kaya, papawisan ako, bis, eh. Ganda. Tabak mid. 3, 2, pasok guys. Pasok. Dali 8. 7. Kasi Phoenix. Get full back. MS tayo. Ayan na. Tara tulak boys. 3, 2, 1. Tulak. Kita mo na kayo guys. 1. Up ko. Wala MHBA. Tulak bis. Lubugin nyo na boy. Lubugin nyo na. Patay yun Patang ina. Lubog boy. Pabas bis. Yung mga archer nila. Putang ina. Bas pa. Bas boy, macro ko, palinis ka dito. Wala may iwan ng bilog boy, may pumasok ng bilog. Bis, dikit na rito bis, ayaw nyo? Alas, pumuspa sila ng bilog. Ala, tumaiki pa dun. Ala, pukin ang ina mo, andyan yung kalaban, ready na tayo bis eh. Macro. Spot nga, 3 to, try spot. Tapalan niya yung gitna. Kaliwat kanan, ready 1. Up, ito, patayin nyo lang, walang tutulak ha. Kaliwat kanan ng base. Pagkaklase sila ng Phoenix, pumasok sila ng kanan. Yung Phoenix nagkaliwa. Putang ina na ito mga bading. Tang ina nyo, kailan ako nagtago dyan. King inang mga kalaban to boy, compress nga. Ano yan, kay dito tayo, bahala sila may stock dyan. Yung Reapers sa likod dito nga ay boy, sa makro, may Reapers din sila. Gayam sila dyan, tang ina na ito mga kalaban na to no. Dito tayo base, MS tayo, uy gago naglalaro yung kay natakal Ayun nasa Reapers, susunod na gamit nun base. Tangina pali sila sa Reapers ba? Dito tabi, sama sila dyan. Tangina pares bading yung commander sa kabila Paano mo ipapush yan boy? Tangina chinok na tayo. Subo nila titi ko machuchok yung mga yan. King tangina. Ano yan? Nagpakapal kayo para sa ganyan. Tangina. Ang babaw ng kalaban natin, bes, puking ina. Ano yan? Parang may MMR Kala, safe. Kala, oh my God. Gago, putang ina. Get dito lang tayo, bes, gago. Tangina, ano yan? Lagi tayong taya. Lagi tayong burot. Alang yan. Ano yan? Burot tayo, bes? Ayun sila dyan, boy. Tangina. Dito lang tayo, boy. Ayaw na lang maglaro Dito. Dapat tumagay na lang abis Ano yan? The fuck is happening? Lumalabas yung chaos Guys, sundutin nyo. Dito kayo ba para masundot kayo lahat? Tanga lang kulit dito, Reapers family. Gilid ka muna, tanda. Baka mansipa mo kami Naman sipa ano yan? Dyan na lang sila po. Tanda! Aba kami nasa Discord ba ito si Tanda? Tanda. Abakan mo yung Phoenix! Tutulak yung chaos! Tayo lang ang naglalaro dito, mabobo yung kalaro natin tara mga robay! Chaos tayo! Wait lang Papestoy mo muna kanan yung Reapers mo, Tanda! Wait lang, dito tayo ba yung makara ka? Chok men hintayin mo lumabas yung Phoenix, wag mo pasukan tara guys, patayin nyo muna kayo sa labas Tirahin nyo muna ito kayo bes Patayin nyo Amici, patayin nyo Ito putang ina ako pa namatay bes Puki ng ina mo Paribit nga lang ako, repeat MH lang papasok ako bes PMH, tara push tayo boy tara 3, 2, 1, tulak kayo, tulak nyo na 1 Tulak, tutok butas lang yung bes, tutok butas Boy, tutok butas lang Bang ina mo Walang tumutok ng butas guys Yun lang Bading na bading yung kalaban ng poking ina na ito mga
Tapak mid boy. Wala, hindi gagalaw yan. Pag di tayo gumalaw, pares walang utak commander to. Anong gagawin natin, base? Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. 3 totra pasok mid boy. Dali, 8. 7. 6. 5. 4. Unahan yung bilog ah. 3. 2. Ready. 1. Up. Okay, ito na boy. Tornado ko kayo sa kanan ah. Ipalilis pa boy. Harap lang Phoenix ah. Harap lang boy. Yan na. Ready. 1. Up. Get to tornado yung boy. Yung gitna oh. Kitang kita. Pukin ang ina. Ang tatanga talaga. Palag pa boy. Palag nyo. Bilog lang base. Bilog lang base. Wala magchat-chat. Ano ba't nagtatago kayo dyan boy? Hindi tayo ganyan. Baka na boy. Baka na. Labas na. Tapak mid ulit. Tapak mid. Tapak mid, gago, pagpapawisan na ka. Tapak mid, guys. Wala na issue. Tapak, 3. Tot, pasok mid, boy. Pasok. 8. 7. 6. MH nga. MH, boy. Tulak tayo kalimat ka ng best. Ready, 3. 2, tara, push. Ready, 1. Pita mo lang, boy, 2. Kaliwat ka ng boy. Tas sarap gitna, base. Na tornado yung gitna. Sige pa. Kaliwat ka ng best. Sarap gitna. Skating nga, pasok nga skating, boy. Pasok nga skating, best. Bay, makinig. Yung mga naririnig ako, pasok nga skating. Reso pa tayo, boy, ha? Reso pa tayo. Hindi ka kaya ng recyclone raiding, boy. Unat na. Spot, gapang spot, boy. Pasok medyo namatay, gapang spot. Kaliwat kanan, base. Boy, galawagan, pati base. Naririnig niyo naman ako, di ba? Kaliwat kanan, boy. Kaya papasukin yung Phoenix. Kakanan na naman yung chaos na bading. Kakanan na naman yan. Boy, kaliwat kanan, base. Kaliwat kanan, push ka sa BFS, ha? Wait lang. Pumasok ka yung Phoenix, oh. Harap, boy, 1! Parap, patulak, base. Patulak, guys, patulak. Patulak muna. Already, balik yung spot. Ang dami na lubog, boy. Spot. Makro ko, pasok yung skating. Bes, pasok yung skating na. May Phoenix na dyan. Dali. Pasok. Choke niyo yung butas, ha. Tutok butas lang, ha. Tutok butas. Pasok yung skating, boy. Pasok, ready, 1. Tutok butas, guys. Wala ka. Ayaw nila. Ayaw nyo. Bahala kayo. Okay na ina. Kami lang ang pumaldo. Okay na ina. Skating pa, 1. Up. Putang ina. Dat lumabas na. Bes, putang ina. Dikit agad yung skating, oh. Pwesto lang sa mga fence car. Tapak mid agad. Tapak mid, dali, tapak mid. Tang inang niya. Nung naging dalawa yung makapal, naging dalawa yung tanga. Tapak mid, boy. Tapak mid, bilis, guys! 3 totra, pasok mid. Pasok mid, dali, 8. 7. 6. 5. MH. Tulak tayo skating, kaliwat kanan. 3. Totra, push na 1. Tutok butas na 1. Up. Diba 2? Nakuha ni JM. Get lang pa, boy. Solid naman talaga magmaasi. Boy, skating lahat. Kapang, skating lang. Pupus natin bilag, boy, ha? Kanina pa yan. Tara, tulak bilag, boy. 3, 2, tulak, makaraw, guys. Kita nyo naman. Up. Putang, ano? Gina, makasig yung front. Tulak pa. Atras, ha? 3. 1, atras. Spot, boy. 6. 5. 4 spot, boy. Spot. Ayan nyo yung chaos. Hindi makapaghintay. Papasok agad dyan. Harapan nyo. Kaliwat kanan, bes. Kaliwat kanan. Ready center, guys. Yung mga bidang tropa ko. Ready, 1. Up. 2. Tang ina. Wala yung nakakauna ba saan? Atras. Spot. Pasok yung skating na. Makinig. Pasok yung skating na, guys. Maasim yung chaos. Papasok yan. Guys, tingin. Skating, boy. Makro ko. Dali. Tututok tayo butas. Gago, hindi tumulak yung chaos. Hindi na pala sila maasim ngayon, boy. Si Jesus, oh. SO ka pare. Ito, tikit. Skating, boy. Inang hindi na nakatagay. Emis tayo. Wala, ayaw nila, oh. Ginakatapak yung Phoenix. Skating tayo. Kaanan sila, oh. Makro. 3, tulak. 1. Ay, puking ina. Tulak. Putang. Ina mo, ano nangyari sa mouse ko? Gago ka. Bas. Pasok, bas. Boy, pasok, bas. Phoenix, ha? Pasok bas. Palag dito. Wala na. Pukin ang ina mo. Takbo na ako, bis. Nagka-clash sa consulat. Ano yan? Puro consulat ata yung gina-clash niya. May nila lang. Tapak mid, boy. Ay, bandit. Tapak mid,
Doon ka na. Tapak mid lang. Pingin nyo nga, bes. Pingin nyo nga. Pingin nyo, boy. Puking ina niya. Dapat to sinisip. Pingin nyo, boy. Puking ina niya. Ito, BL para sa kapak. Ano? PK? Yeah, PK. Ay, magsipasok. Puking ina. PK pa. PK pa, boy. PK pa. Tapon si, bobo ah. Papay ganyan, bes. Galaw-galaw, kalbo. Puking ang ina mo. Tapan yung kalaban, oh. PK, boy. Ako pala tapon, no? Tapakar guys, tapakar. Backpoint yung mga namatay. Pasok R nga. Pasok R, wait natin yung mga namatay. Wala mo na mag-MH ha. Pasok R, wait nyo yung mga namatay, bes. MH tayo guys. Andito na lahat, MH na boy. Kaliwa, walang issue party ka. 3, ito ang kaliwa, hagdan, angat. Itong inang yun ah. Ito na issue, bes. Gago, dalawa na lang yung box ko rito. Angat, makro ko pakapal sa taas. Pakapal. Ready, liban, 3. Ito ang liban, ang dami nagapang, boy! Lasing ba, ha? Gapang, boy. Arko, tayo, patay niyan. Arko, upper mid, pakapal. Arko, 3. Tutulak na, nakatalikod 1. Pwede tornado, boy. Dali, may chaos dyan, ha? Tutok lang, wala muna pupush. Tutok lang. Tutok, ready, 1. Up, gipa, 2. Up, kapan, base, kapan. Paano ba? Tang, ina mo na polis. Yan, bossy, ikaw na lang. Wala yung mga hitter natin eh. Poking ina eh. Tapak mid ta. Galing yan, bossy ah. Tapak mid boy. Tapak mid. Kumandyo boy, ako magtatapuan. Tapakar boy. Tapakar. 3, 2, paso R boy. May style lahat ha. Dali 8. 7. 6. Up. Yaman sila boy, full pops lang. Ang bagal na iba natin, patayin nyo ito na sa bilag. Ready, andyan yung KSB. Uy, tang. Yan, may kita kayo dyan, kalbo. Tulak, 3, kontra pushtawan. Up, tulak na, andyan lang KS2. Up, pagsabayin nyo, base. Putang ina, mag-isa ako rito. Gago kayo, tumulak na kayo, base. Putang ina, try nyo lahat, walang ibabypass, boy. Cross. Putang ina, freestyle. Ang init ng tiyan ko, base. Linis mo, boy. Paso ka naman namatay. Balikbas. Wala namatay. Oy, Michi, ina mo, sabi ko, crossing nandiyan ka pa sa bilog. Awa sa'yo, boy. Try miss lahat, dali. Papamid na tayo, 3. 2, pamid na. Damadaan. Dama. Pakapal tayo ambulansya. Ayan, sumasakit na, boy. Gaya, ambulansya. Ambulansya lang. Patayin nyo yung tank. Ina mo, waps nyo pa. Subo mo, titi. Ang ina ba? Papal boy! MH lahat ha! Makro lang. Dito lang muna tayo, bes. Wait lang, tangina, pinupulis tayo. Nagpakapal para mamulis. Tangina, yan na yun, Kel. Pinagmamalaki mo. Tanda, kita na kalaban natin, ha? Gago, nasa aluaning kalaban, bis, oh. Pwede mo likuran yung Phoenix doon. Kung nandiyan ka man tanda. Makro. Wait lang, nadidigay ako eh. Wala na. Ina mo, na-late tayo, bes. Tara, tutulak tayo, mga Robes. Dikit na. Tingnan niyo, mga Robay. Bilog, ha? Tara, 3. Bilog. Tulak na, ready 1. Up, tulak 2. Up. Tulak, dali, pabilog. Lalabas kayo ng bilog, ha? Bilog lahat. May Phoenix sa likod. Bilog, harap likod. Ayun na yung Phoenix, skating na, harap likod. Labas na, putang ina. Wala pa akong kumanda labas. Lumabas na yung iba. Bes, pwede pa kayo mag-sync, bes, eh. Pwede pa kayo mag-sync ko sa bilog. Pwede pa kayo mag-sync sa bilog bago kayo lumabas, boy. Pagalangan. Tapang medyo mga namatay. Labas na. Pumasok na, yes, boy. Hindi, labas na. Ay lang yan. Basta hindi sila makakills, base. Binakasag natin yung mga bobo. Nakat, no? Tanda, yung Phoenix. Tapang mida. Pingin nyo, ito, base. Tapang mid pa. Tara, 3, ito ang pasok mid boy. MH lahat ha, dali 8. 7. Bilog lang. Nasa baba yung Phoenix tanda, nasa mid na island. Nasa slide ng mid.
Nasa yung... Basta, compress macro. Compress macro, boy. Kakanan tayo 3 to kanan, boy. Kaya sila, kanan tayo putang inang yan. Nagpaapal para mamulis ang puta. Mga Robes, ito naman Phoenix boy ah. Tangin kasi mabilis mag-react ang Chaos boy eh. Malapit eh. Malapit yung Chaos eh. Wait lang ah, papagalawin lang natin isa boy. Hindi naman pwede saluhin natin yung dalawa bes. Tapos ipit tayo. Oh, umakyat boy, bababay natin Phoenix boy ah. Dikit muna bes. Wait lang, pa-hold nyo ka muna. Skill lang mga kumulit. Pipake lang tayo boy ah. Pipake crossing lang tayo, tas atras agad ah. Tara 3, tara crossing, tulak boy. Crossing baba, kalate, atras, angat tayo 3 to angat, trap chaos boy, red one. Ah, putang ina mo, jabated na naman. Wala na. Tang ina, harap Phoenix sa baba. Tapal baba, red one. Tang ina, pagsamahin nyo lang yung mga utak nyo. Puro kayo tanga. Okay lang, ina nyo, puro kayo tanga. Puro kayo tanga. Wala Omega Beast. Diba? Beautiful run po, kinang ina. Labas na bes, gago, papasukan na ng chaos dyan, puki. Labas na. Beautiful run. Tang ina, basic na bes. Basic ba? Tang ina, comment nyo naman ako, boy. Tang inang yan, ubos eh. Wala to, guys. Tapak mid, boy. Tapak mid. Tang ina. Ang bobobo ng kalaban, ha? Ang lilit ng utak ang pota. Ayaw na? O, tara, tapakar. Pasok, Arbay. Tang ina mo, bibait mo ako. Gago ka ba? Pasok, Ayaw lang yan. Sila na mag-away po eh. Para silang tanga eh, mista. Baba, 3. Baba. Batay base. Gago, wag kayo makasa sa MS boy. Di natin makakuha yung base. Magkakampi yan. Residential na base. Residential. Nag-gas ka residential. Palawaral tayo guys. Lawaral tayo. Lawaral boy. Lawaral. Lawaral. MX na bitaw na guys. Angat na tayo 3. 2 angat na. Get tulak nyo kalbo. Kill nyo na lahat. Andyan lang masasagasaan nyo. Get 1. Up. Ano? Ayaw nyo. O diba kay kalbo? Sabi sa inyo eh. Linis pa boy. Bas lang bis ha. Bas lang boy. Chaos boy. Bas lang. Ispat lang makro. Makro boy. Tutulak. Wait lang. Tang inang Phoenix to. Nakatapak. O tara tulak natin Chaos boy. 3. Tulak na bes. Tulak na 1. Up, nakatuldok ako bes, baka di hinahanap niya yung makro ka. Tulak pa, dali, atras ka ha. Already atras is spot 3. Gago, nabawasan na kayo bes eh. O, labas na boy. Labas na, hindi na kami makarecover dyan, labas na. Tapakay. Labas na guys, labas na. Pag ganyan, pag nabasag chaos boy, atras, pag hindi, labas. Tapakil, pumasok chaos boy. 3, 2, atras, pasok L boy, pasok L, dali, 8. 7, box muna, 6 5 4, MH boy, tutulak tayo doon bes. Tulak tayo, tara lads, 3 O, tulak na lads, tangin na mo, kompleto na box mo. Tulak na 1 Up, yung Cop de Grace, tutukan nyo. Tutukan ng base, walang tumututok ng kanan no. Putang ina, walang. Bakit kasi lumusot kayo sa kaliwa ng bus boy? Kailangan natin perso sa kanan mid base. Puking ina, baka na boy, tapakil. Ayan lang, nagpi-play safe kayo base, kaya nyo unahan yan. Huwag kayo mamatay kung kaya nyo naman unahan yung kalaban. Di nyo kailangan mag-play safe boy, tapal. Tara 3 to, tara paso L boy. Paso L, full box, dali, 8 7, bilog lang lahat 6 5, MH boy 4 Box lang ha, bilog lang, patayin nyo 2, ready 1 Up, lalabas na itong mga to. Ge, patayin nyo lumalabas boy. Ge, linis pa. Ge, magkulit ka na hanapin nyo. Tara pamid, 3 to, tara gapang na pamid. Pamid. Dali. Wala na, nalaglag na ako sa top. Crossing. Ano, pedes? Tingnan mo. Papemage ako. MH tayo, boy. Kanan boy, pabilog, 3. Kontra, makro ko, bes. Pabilog. Tulak nyo na, makro ko ito. Makro ko, ready, 1. Pakilubog, boy. Ipapalubog, bes. Palubog, gago, natutukan ko na yung predis nila. Lubog-bilog, bes. Maliliguran lang ng Phoenix dyan, boy. Ipalubog, pabilog. Lubog pa, habang nakatutok sa likod. Libog pa, bes. Bilog pa. Bilog pa, makro ko, boy. Patingin nga. Andyan na yung Phoenix, ha. Yung front lang, sabay labas. Ready, 1. Up.
O, labas, putang ina mo. Labas na. Tapak kay mid, boy. Tapak mid. Walang kasing, sayang. Tapak mid. Tapak mid, bes. Tapak mid. 3 ito, trapasok mid, boy. Miss tayo lahat, ha. Dali. 8. 7, asan 6. Makaro, boy. Makaro, tulak tayo skating kaliwat kanan, bes, ha. Tara, 3. Tulak na, boy. Ready, 1. Up, tulak, boy. Tulak nyo na. Putang ina mo, sak. Gago ka, makasi yun, bis. Skating, boy. Pasok skating, bis. O, loko, ano nangyayari sa wave nyo, boy? Tapak mid nga agad. Ano nangyayari sa wave nyo? Huwag niyo ipilit yung tornado, boy, pag hindi pwede. O, loko, tapak mid agad. Tara, pasok na mid, boy. Nai-expression kami, boy. Huwag kayo sumabay, boy. Pokeng inang yan. Yung iba, eh. MH tayo, bes. MH. Skating ulit. Tara, 3. 2, try skating na. Phoenix na lang yan. Galing clashing na ng chaos yan. Putang ina nyo. Pagpatanga-tanga pa kayo. Huwag na kayo maglaro, boy. O, ano lalaan nyo, bes. Tang inang yan. Tang ina, may weekend agad ako, eh. Pukeng ina na ito mga epis na ito. Okay, patay pa. Skating lot, boy. Skating lot. Bes, skating lot. May namatay pa ba? Reso lang. Skating, harap mid, boy. Harap mid. Tayo lang naman lagi harap mid, boy. Makara ko, dikit, uy! Ba't may bumubo ka? Bes? Dikit lang, hintayin niyo yung command! Makara ko, harap, ready one. Harap, boy! Ayun lang, nagkatulalaan na, bes. Potang ina nito, mga to. Kasi bakit may bumubo ka? Wala namang command, di ba? Tong inang yan, ito na naman tayo sa sariling lugaw nila, boy. Tang ina, dyan na yung Phoenix, oh. Bahala ka dyan, lalabas na. Bakit may bumubo ka, bis? Ando yung kayo sa kanan, ha? Puking ina. Tang ina, iwanan ko kayo, tatagay ko na lang to. Tang ina. May command ba na buka, boy? Tang inang yan. May sariling mundo ang puta. May sarili pala kayong galaw. Nagsumama pa kayo sa one command, putang ina nyo. Doon na lang sa scouter, mga bobo. Tapak mid. 3 na pasok. Tang ina na ito mga to, boy. Ang ganda-ganda ng laro nung una, eh. Kailangan mo na matalino. Pasikat ang puta, may bumobo ka pa, eh. Pokang ina nyo, eh. May command naman, eh. Miss tayo. Nakaro kanan. 3 na kanan. Kanan, palawaragdan kanan, boy. Nandun na may pwesto nila. Lawaragdan kanan, boy. Bababa na naman tumata. Lawaragdan kanan, boy. Wait lang. Lawaragdan kanan, ha. Hindi kayo mag-switch. Lawaragdan kanan, boy. Gilang, dito lang. Ang ina, may sarili na naman ang galaw, eh. Kailangan mo na matalino. O, tara, bababa ulit tayo kalahati, bes, ha. Kailangan mo na matalino. Wait. O, yun lang. Di na nila hinihintay yung bilang, guys. Pinapaliwanag ko pa lang, boy. Hindi lahat kasing bilis nyo pumikap, boy. Yung iba, tulala rito, gar. O, tara, tutulak natin baba, boy. 3. Tulak baba. Tulak kaliwat ka ng bes. Tulak, 1. Tulak na kaliwa, 1. Up na, pasok na, bes. 2. Na-tornado na lang kami. Pasok gitna, harap likod. Na likod naman. Kaya upper jump ko pa yung keso. Ipa, harap likod, boy. Harap, kaya chok nyo. Tangin na, 2 kalaban natin, bis. Wala naman tutulak dyan. Pares bading yan, eh. O, inang yan mga yan, eh. Baka na, bay. Baka na. SP na, bay. SP mo na yan. Tapak mid. Wala naman tutulak dyan. Pokin ang ina, pares bading yung kalaban, boy. Kailangan nyo sumabay sa command base. Pokin ang ina, puro tanga commander dun, eh. 3 to, pasok mid. Dali 8. 7. 6. 5, MH nga. MH boy. MH full buffs pa. Patayin nyo kayo next, oh. Nasa depota. O, tara kanan, makro. Tulak na kanan. 3. Ito ang kanan, best. Kanan, boy. Puta. Tulak pa. Hanggang Penis boy. Ready. 1. Up, game. Nalubog ko na. Puta. Tulak pa. Penis boy. Penis kayo magkumpulan. Penis pa. Harap skating, ha. Pedis pa. Baka na yung mga namatay, boy. Tutulak ka pa bilog, ha. Ang tagal. Tangina, takbo sa pedis. Bahala kayo dyan, boy. O, tulak bilog. 3 to, tara, tulak bilog, boy. Tulak bilog.
Andyan na yung chaos boy. Labas na, labas na, labas na, labas na, labas na. Okay, bilog pa, bilog pa, bilog pa. Labas, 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 labas ha. Labas base, labas, labas, labas. Tapak mid. Tapak mid, tapak mid, tapak mid base. Tangina pa ikot-ikot, gago, takbuhan ng pota. Tapak mid, bilis. Tara 3 to, tara pasok mid. Pasok mid, dali, dali 8. 7. 6. 5. 4. Pakapala mo na ba eh? Makro ka, kanan tayo ba? 3. Tara kanan. Boy, sabay agad yung iba. Makat ka, rap ka. Tulak kayos. Tulak naman. Up, tulak na base. Tulak na boy. Tulak kayos boy. Tulak kayos boy. Tulak kayos. Skating nga, pasok. Pasok. Harap Phoenix, ready one. Ang tagal boy, nasa bus pa rin kayo base. Putang ina mo. Eto na naman tayo. Hindi nyo ba naririnig? Putang ina, mabilis lang i-clear yun. Wasak ni. Tang ina, takbuhan. King ina nyo, wala naman kayong MMR. Kawawa sa inyo. Yung mga may MMR pa inapalagang pota. Tang ina na ito mga to. Mga lasing ba kayo? Pukin ang ina, tatangan nyo maglaro ah. Tapang mid boy. King ina na ito mga to. Boy, kulang sa tapang. 3 to, trapasong mid. Full box, dali 8. 7. Oy, wala na kay SU, party ko, baka naman. Okay na nga, RGN lang, ayaw nyo pa mag-drop. Oy, skating boy, tulak 3 to, try skating, pababa. Wala akong BA, oh. Tulak skating boy, pababa. Linis, pababa. Pababa, be, sabi ko, pababa. Okay na, ina nyo, baka sa kayo magpunta. King, ina nyo, may sarili ka commander sa utak, mga baliw. Paboy, angat na skating. Angat na skating. Skating boy, dali. Angat. Pwesto boy, tutulak natin yung chaos. Image guys, skating boy. Ang tagal, wala na, nakagala na yung chaos. Makaro, skate. Oo. Yung mga sariling lugaw dyan, harap lang. Makaro ko, lower ragdan ta. Makaro ko, dikit base. Harap na chaos 1. Up, tumulak na base, shootingin. 2. Pumasok na yung Phoenix. Ipa, linis pa boy. Putang ina. Ang hirap yung paggalawin, bis. Pukin ang ina, palag na lang Phoenix pa. Okay, makarami pa kayo dyan, boy. Ipa. Tapak mid lahat. Bes, pakaramdaman nyo kung gumagalaw yung chaos, boy. Pag gumalaw, salubungin nyo. Tapak mid lahat. Tapakar nga, tapakar. Tapakar lang, boy. Okay, tapakar lang. Walang papasok, boy. Lilipat tayo na mid, ah. Tapak mid. 3 itong tara, pasok mid. Pasok mid, dali. 8. 7. 6. 5. 4. MH boy. Makro, kanan, 3 itong tara, tulakwan. Kapit mo na, 2. Kanan base. Ito, pakaliwa na base. Wala pa rin kasama, bay. Tulak pa, bay. Tulak, kaliwa. Kaliwa na, base. Kaliwa na, boy. Kaliwa. Sa spot nga ay pumesto lahat. Kaliwa, sa spot. Tuto kaliwa. Sa spot na lahat na alaman, boy. Spot pa. Tang, nalilubog nila yung kaliwa. Spot nga, bis eh. Spot, hello, spot. Tapak mid yung mga namatay, boy. Pumasok nga na mid. Pasok na mid nga yung mga namatay. Pasok na mid. Gapang na kayo bilog base. Para na kayong gago dyan. Okay, 11 minutes na kasi. Sa baba na maglalaro itong mga pangat na to. Okay lang. Pasok mid, bes. Pero yun, nasan ka na? Top 2 ka kanina. Pasok mid, boy. MH Tiger. MH. Baba, 3. 1, baba. Ipit tayo, ah. Baba. Kanan, pasok. Baba. Harapan. Parang boy, tulak ka. Tulak nga, bes. Tulak pa. Lower mid lang, ah. Atras konti, slant. Walang sumisipa sa harap, eh. Hindi ako makauna, eh. Sila risky, oh. Sa gitna, oh. Baka na yung mga namatay, boy. Angat nyo na mid yan, boy. Makakuha ata ng Phoenix, ah. Tapak mid, bilis. Pinala. Tapakel. Pasok. Full bobs na. Drop guys, yung party ko wala na yun siya. Try miss guys.
O, baba. 3 to tara baba. Guys, yung nagpa-front guys. Tangin na, huwag kayo matras pag nakita ang kalaban. Pwede kayo mag-ICDOD ah. Tornado makasi. Makaro kanan. Ito na kayo. Kanan, pwesto lang kita. Harap dyan ha. Papasukin nyo. Papasukin nyo. Ay, papasukin nyo. Dito lang sa makaro. Huwag kayo mag-coverage. Phoenix. Ito, wala na ako SU eh. Pa-drop na ako isang box na SU sa scouter base. Ayun na pala. Dropan. Hindi ko makita yung Phoenix boy. MH nga. Kaliwa tayo boy. May residential. 3 to tara kaliwa. Best money ka. Ito Phoenix, sarapan. Tulak na. Angat na. Putang ina mo. Angat base. Dali may kayo sa likod nyo. Tang ina na. Sa L. Ano yun? Baka na boy. Baka na. Harap kes pa lang. Harap kes pa. Gaya, yun nyo guys. Palagpatapak mid agad. Baka na tapak mid. XP na yung mga FS boy. Tara, pasok mid na boy. Pasok mid na. Tang ina mo, nakatayo. Magsisige to, pasok mid ha. Try MH tabes. MH. Full box, MH boy. Baba tayo 3. Abot tayo. Baba nyo na, abot tayo. Kaya baba. Unahin nyo yung mga MP. Pati nga boy. Ay, wala na, di abot. All in 6, 10. Wala na, di abot. Sipa. Putang ina ka. Iniipit talaga tayo, best boy. Tapakar. Gilang, tapakar. Tapakar, base. 3 ton trapasok. Tang ina, saan galing yung Phoenix na yun? Paano napunta sa L yun? Atramis tayo, nahanap talaga tayo, gago tayo ipitin. Tara, baba. Baba. Okay, madali lang to, bay. Baba, bay. Kanan, pasok kanan, bay. Pasok kanan lang, gitna lang, ha. Kita na, bes. Balik tayo kaliwa, 3. Tara, balik, papaluin natin, Siege. Tara, Siege, bay. Atras agad tayo, ha. Pakaliwa, atras ba, ha. Ready, boss pa, boy. Ready lang, eh. Ready, tara, 3. Tuwan, atras nga. Makro ko lang. Perimeter lang sa Siege, bay. Paparemage, ha. Wait, bawaso pa natin. Harap lang, makro ko. Tara, papasukin natin. Makro ko, dikit. Papasukin natin kanan, bay. Lulubog sila. Alam mo, bag, papaluin ulit natin, Siege. Pagpangit pwesto, wag. 3 to trapalo. Atras, ha. Ready lang. Atras. Ayaw nyo pumasok dyan sa gitna. Makro, dyan sila sa gitna. Ayaw nyo dyan. Makro, papasukin natin ito, bay. Wait lang, ha. Tara, 3. Tulak, chaos boy, ready, 1. Up! Baka makauna ka boy, pukin ang ina mo! Patay tayo! Gitna lang boy, harap Phoenix. Harap, ready, 1. Para Phoenix pa boy, uy, gago ba tumatras kayo, bis? Tang ina, binitaw agad ng class ng mga tropa natin, Swordsman Gar. Talagang ayaw na nila umiskill, no? Bangon, tapak mid. Gago, nasa inyo yung siege, handihan tayo rito. Tapak mid boy! Ay lang yan. Tapak mid, bes. Tapak mid! Bilis, Gar! Gago, bis, yung mga front, galingan nyo. 3 to trapasok mid. Pasok mid, dali, 8. 7. 6, MH, boy. MH. Tulak tayo, boy, ready. Tara, 3. Kontra, cut nyo, boy. Cut, skating 1. Up! Sige pa. Diba, Phoenix tayo ngayon. Poking ina mo, anong gagawin mo, Chaos? Poking ang inakatapak mid mo na tayo. Tapak mid. 3 to pasok mid. Pasok mid, wala mo na mag-MH, ha. Sa KSU. Tara, MH, Gar. Pumasok, guys. Tara kanan, 3 to kanan. Wala akong babies. Wawa. Kanan, bay. Wala pala si Rinel, no? Kanan, bes. Dito lang, ha. Sa may dulong payong pula lang. Walang sisilip, bes. Tara, tulak. 3, tara, tulak. Tapos, cut nyo 1. Up, ito. Putang ina mo, umarap ka pang bobon zero, ha? Tara, makro ko, bes. Makro, bes. Tangina, paper vision lang tayo. Per vision man tayo, eh. Baba, 3. Tuan, baba. Baba lang, walang tutulak, bes. Saan nandyan, ha? Baba lang, boy. Ay, pukin ang inaipit talaga tayo, no? Gilang ba? Tang ina, parang tayo lang kalaban nila, no? Papahalikaan natin yung base. Chaos lang yun, eh.
Phoenix lang eh. May stabay. Tatornado ka. Tai chi mo pa no. Tama ko. Dikit mo na. Yung mga center puking. Ina nyo. Tara. 3, 2, 1. Tulak. Best 1. Up. Gago. Sabi ko tornado. Tai chi pa no. Hindi tornado. Sige lang. Wala, hindi natin mabasag bis. Anong ginagawa nyo, boy? Kaya natin yung dalawa, eh. Baka na. Labas na SP na ba? Tapang mid. Tapang mid. Tapang mid. Tara, pasok mid nga. Mid-side yung Phoenix. Pasok mid. Pasok mid, Bobs na. Gagawa ka mag-prod, kalbo! Damage ta. Kailangan ka ng gulang mo. Tara, 3 ito. Tara, baba. Ang dami na iwan. Chani lang din. Baba. Baba, boy. Bop! Harap, na doon. Dito lang na, boy. Nandiyan na kayo. Anong gagawin ko? Lala. Baka na, base. Baka na. Angat na yung mana, boy, base. Nagsisiege na yung KS, no? Baka, tapak mid agad. Abuti pa natin yan. Tapak mid agad, boy. Dali, 3 ito. Tara, pasok mid, boy. Pasok mid, pass yung abes. Pasok mid. At try miss tayo, boy. Baka tayo 3, 2, 1, baba. Tang inang Phoenix, sinalubong tayo, no? Wala, di tayo abot, boy. Dali, all in siege ta. All in siege, Teng. Tornado mo muna, Teng, bago ka magmakasi 147, ha? Tulak doon, ready 1. Up, dali, 2. Up, dali. Nice tornado, Teng. All in siege. Siege, boy, malalasid. Nice 1. Tagos residential. Puking ina nyo. Pag kayo nasa kalagayan namin, anong gagawin yung dalawa? Siyempre, hindi kayo magka-clash. Tangina, mag-chuchu-paan kayong dalawa eh. Tagos residential, boy. Sino nakalasit? Si Michi. Tangina, nice one ka dun, bes ah. Proud talaga ako sa'yo, Michi. Ah? Saan? O, kaliwa. 3 to trapas kaliwa. Makaro lang, bes. Okay lang, kahit matalo tayo, boy. Ang yan, tinatakot kayo dyan. Dito lang tayo, bes. Oo. Siyempre, hindi mag-iipitan yan, boy. Magbabawasan pa ng Phoenix yan eh. Tapos, tsaka tayo kaklas eh. Ano ang baba nito, Phoenix? Tanga, wag kasi mag-front. Puking ina mo, kailangan ko ng second damage. Tara, ready 1. Uy, ano yung kayas to? Up! Tutang ina, na-splash na ako dun sa ano, boy, swordsman. Atras, resto pa tayo. Atras gitna. Balik na gitna, wag na magpakita kung saan nag-crash, boy. Resto nga, commander, boy. Harap, ready, kaliwa 1. Up! Harap, 2. Up! Kaya natin yung putang ina, sama nyo pa yung Leo Campus. Di pa, resto gitna lang. Mag-iw kayo, 1. Palag pa, base. Palag pa. Ready, papa-SP ako. Baka na, SP na, best. SP na, tapak mid lang. Tang ina mo. Baka na, SP nyo na yan, boss eh. Negative 10 lang. Tapak mid. Tara, 3 ito. Tara, pasok mid, boy. Pasok mid, base. Pasok mid, full buffs ta. Sige pa. Presyo. MH ta. MH, kompleto buff sa baba. 3. Ton, baba na, base. Baba. Baba, boy. Ubusin nyo muna MP, ha. Nagsisig sila. Kaya atras sa atin yan, boy. Ipatulak pa MP, ready 1. Up! Ipatulak pa kaliwa, bes. Kaliwa pa, boy. Makro ka. 3 ito, tara, push na. Push na kaliwa 1. Up, dali. Tulak pa. Pasok pa residential tayo, guys. Kita. Residential na lahat. Resto na lang patay, boy. Ito pa, 2. Up, gain na tornado. Residential na, please. Yes, residential na. Makro ko, harap siege, kaliwa. Boy, residential. Nasa kaliwa ata. Kanan. Ito, nasa mid-side. Yeah, residential lang. Resto pa tayo. Nag-siege ka? 3 ito, tara po siege, boy. Tira baklawan. O, back. Back base, pag matras. Side din. Isa pa. Dalasit lang tayo. Resto nga muna. Resto nyo pa, boy. Yung mga cooldown resto, boy. Mag-ikot kayo sa pinanggalingan natin, bes. Ito. Dali, residential tayo, guys. Kita. Ah. Makro, pesto kaliwa. Okay, pesto. Dito nga kayo, bes. Makro lang. Ay, ice cream. Sundutin nyo to. Boss, guys, sundutin nyo nga yan. Parte nyo. Tirabak lang, ha. Para side yung Tirabak lang. Sa kaliwan side. Tirabak lang, bes. Huwag masyado subsoba. na. Magsisage to, ha. Atras. Walang titingin dyan, oy. Magsisage to, boy. Makro ka.
Makro. Makro. Pwesto nga tayo residential kanan. Lumipat 3 yung to tra. Phoenix na- Pwesto residential. Residential lang! Walang tutulak face ka. Dito lang tayo, boy. Mag-all in siege na. Boy, yung mag-all in siege, boy. Pagsipa ng MP, lubog sa siege. Wait lang. Kalma na kayo sa rambutan o gago. Gago mo dyan. Ilan na yung ko dito. Ang inam. Otra! Wait lang, agi atras yan, boy. Atras yan, get tirabag nila, best. Tara, 3 to, tara, tulak, all in siege 1. Up, all in siege, boy, 2. All in siege, boy, lubugin yung siege, lubugin. Celestial. Ay lang, isoy lang. Sila lumas. Putang ina mo. Nice, G-boy. Okay, tagay na. Ay lang. Uy, top 10 pa rin ako, bes. Putang ina mo, wala akong record. Bubukas ay nagsabi ako sa'yo kanina. Wala akong record.